Eşeddün nâsi belâen el-enbiyâ, sümmel ulemâ, sümmel sâlihûn. Belanın en çetin, en zorlusu evvela peygamberlerin başına, sonra velilerin, ondan sonra da derecesine göre halis, muhlis müminlerin başına gelir. Allah pek çok mümin kullarının başına bela yağdırır. Buna bu seviyeyi lütfettin Allah'ın. Meleklere karşı, ruhanilere karşı seviyesini fiilen ispat etmesi için Allah başından belayı yağdırır. Bir hadis-i şerifte rivayet ediliyor, zayıf da olsa. Deniyor ki Allah, mümin kulunun başından belayı yağdırır, öyle yağdırır ki o günahsız hale gelir. Adeta cennetin yamaçlarında reftare yürüyor gibi bir hal alır. Öyle temizlenir, öyle arınır. Ötede artık temizlenecek yanı kalmaz. Bütünüyle burada temizlenmiş olur. Bu zaviyeden ehli musibet öteye gittiklerinde yine hadiste buyruluyor. Etlerinin makaslarla doğranmasını çok arzu ederler. Keşke dünyada etlerimiz makaslarla doğransaydı derler.